Nagsweldo kan, amor, honey. Wen, honey. Apay, kasapulam ti kwarta. Un nga rod. Hay, agbayad ak manin itibil mi ijay balay. Due date mi manin. Manuti kasapulam, honey. Uray 2,000 laang. Takababain mat no dakkel ti dawata. Sige, anay ko na 3,000, honey. Sigurado ka? Ang mga no awanin mabati ang kwarta. Adda, basta dalakit di allowance ko, okay day ta kanya kun. Ay na, I love you talaga, amor. Nagsingput ka. Isuan na in love ak unay kan ka. Ta nakasingsingput ka unay kanya. Naparabor ka. Saan ako na makasapul itikas kan kakasingput. Aramidak amin nakabailak amang ipaiti ka sa pulam. Tadyak kayat nga ag problema ka, honey. Ay, ayatan ka ngamin unay. Sapay la kumata dinak to isukat iti ura sino. Saan to Apollo, Sani? Kasi iti kanayon ko nga ibagakan ka. Jakton makasapul itikas kan kakasingpat. I love you talaga. Amor, naibusin ti bagas. Mangtid ka iti gatang. Tagpaili akno ka. Awan kwartak tatang. Anya? Apay, di ka pa nagsweldo kaya? Adda nang usarak iti sweldo. Pampar. Intid mo man iti nobya mo na isot amaw. Manipod at dan nobyam, kimirmit kan. Di kan makatultulong dito balay. Siguro, itid mo amin na sweldo mi dyan nobya man niya. Tatang, awanan pakibiyangan nyo dita, tabiyag ko daytoy. Yeah. Napigsa kay pa'y mga trabaho. Makapasada kayo pa'y mat. Ngamsimadot kayo lang amin, idagtrabaho akon. Takasano, mangnamnama kayo mga minlatan iti matmat gadak. Agtrabaho kayo mga minatatang. Ha? Awan pa'y maitad ko ita, tadan ng usarak iti sweldok. Awanin, talaga nagbalinan nga imot ga anak ta. Manipod at danobya na. Baybay amon no awan maitid na. Di mo persaan. Tama nga no agsakit tinakam na. At damit ngamin puntun ano dadto mahalakay. Napigsa ka pa'y mga ngamin. Makatrabaho ka pa'y. Apay ngamin nga insardeng mo tagpasada. Kat mayat matikitam ijay. Makabannog mo't nga ruday. Kahit kukumamot siya ginanan. Kat saan mo't adiritso ti biyahe. Every other day mo't. Tada kasin nublat mo iti jeep nga paspasadam. Makabannog ta. Lakaya ko nyo. Dakon kabailan tagtrabaho. Napigsakan to pa'y ngagsursur iti pakiinumam kan pakisugalam. Ha? Iso siguro ang maawanan iti ganas jay anak tamang tad iti kwarta. Takasta ti makitkita na kan ka. Day tagin inom iti ara kan makisugsugal tar aramidam. Kitgagangay iti lakay Agbiro iti pagliwliwan na. Saan agagangay ti kasta iti lakay? Talagakit di nga aramid mo. Saan mo't nga amin alakay kat kasta? Ado tinasisingput alalakay. Kan nagagagat dalata nga uray lumakaydan. Makaringring ka. Sumanao ka manayin. Di si kantag pasada no kaya mo. Apa di mo sungsong batang tiawag ko itay, mayet. Ay, pasensya kan sami, my love. Busy ak ngamin itay. Taada sa nga ili mi ijay balay. Hanya, hunak lagi din nun niya tinabasamak. Pinagdandanag nak, my love. Pasensya kan, my love. Kat, kumusta? Nakapensyon kan, my love? Wen, iso arumwarta ita. Papananta, my love. Saan ta ko mga agbayag? Tada pa importante ang papanak no madamdama. Ipa-check up ko nga mininanang ko. Takanayon ang maulaw. Kanawan appetite na amangan. Ha, kastaya. Sige, intalamangan ni Terwar. Kalbasan na, agpasyerta basit. Sa tanto agawidan. Okay nga, Rod, my love. Ngam ilasin ta kumantitid mo nga allowance ko. Taamangan no magastos na. Di ka matanagan. Saan ang makisayan day jay? Nga mala, ito'y kumanlangan. Oh, ito isa.
3,000 pesos, my love. Agyang manak, my love. Talaga na idumdum at ikinasingpot mo anobyo. Duma at talaga nula kay tinobyo. Tanadong mo at talaga. Agyang manak, ha? Awanan yaman na. Basta paragan ka, mayet, my love. Pasensya kayo nanang ngamawampay maitid ko akwartayo ita. Tani, adda nang usarak iti kwarta. Okay laeng anak ko. At dapay matay basit nga iduldulin ko akwartak. Dayjayon ti paggatang iti masapsapul tayo dito'y balay. Adda matkit di ginatang ko akasapulan ni kusina ngam sana kompleto nanang. Apay anak ko. Adda ka di ururnungam. Adda binayadak nanang. Ay wan, kumusta gaya man jay nobyam? Da kayo ka di pay laeng. Wan nanang. Kaya't ko kuman ayawid dito'y balay, tap nagdan na kamin, ngam di na mat mapanawan tinana. Kanayon kano ngamin ngagsakit. Anya. Ay, apay anak ko. Talaga ka di ababa iti kayat mo ang makarelasyon. Di mo maibawing iti lalaki. Napintas ka nga uray lakyan ka. Isu nga adulat ta dagiti aggustuken ka. Jak pa'y pinadas nanang, ngam panagkunak, adayo ang mapasamak dayta. Babae laeng ti pakarik na kiti ayat. Jak pulos inarapa ti makirelasyon iti lalaki. Ket padasam nga mina anak ko. Manjak nanang. Jak pulos inarapa dayta. Talaga gindi nga imot day dyan anak mo. Sinugsugan siguro dyan nobya na. Siguro hut-hut-hutan dyan nobya na. Adda ka nung arod nang usaran na iti kwarta, lakay. Day dyan nga ron anobya na tinangusaran na iti kwarta na. Itid na dyan GF na ti sweldo na. Agpaisomot ang manipod na kirelasyon. Kitsan amang mangtid iti kwarta kadatan. Agdiretso amin iti nobya na. Saan namat a responsibilidad ti mangtad iti kwarta kadata? Weng, ngimkas pagyaman kumabot ah. Apay, no saan aga po kadata? Na itao nga raw, dito'y lubaw. Ala, saan atilay sidsidir mo? Agtrabaho ka kindi tapno adda kwartam. Tasyak, addalat tamot kwartak nga uray saggabasit laeng. Taaglako-lako ak iti ang angkatek anateng ken prutas. Awan utang na naimbag anakam. Imbes a paginanain na taadatakil na. Saan? Tabaybayan na tamot nga grigrigat. Agsao ka manen. Di mo pagsawan di anak ta iti kasta. Oh. Ta saan namot nga obligasyon ti mangted iti kwarta kadata kunak manen. Di ka kadi makaaw-awat. Pasensya kan ano, dawat ak adawat iti kwarta kan ka, amor. Sapay kumata saan ka maup-upay kanya. Santo apulos mayit. Sikati priority ka suportaran. Ta sikati mang parparag sa kanyak. Sikati inspirasyon ko ngagbibiyag. Agyaman ak, amor. Talaga nagpayduma ka nga agayat. Kasano, agawid tayo di balay. Ah? O sige, ngam sa anak ngagbayag iti ha. Agawid ak matlaad agos. Wan, uray dual daw mula iti balay. May saal daw, mabalin. Awan ngamin kadwa ni nanang ko. Sige, itulod kanto iti balay yun o kayat mo. Ah? Ay, saanin? Adda trabaho saan? Di ka aglangan, ta sayang. Amangan no maikat ka. Apekas tao na apa nagdalos mo rito'y balay bakit? Una, ta itaaklamanen ang makadalos iti husto. Ken adda sumangput a bisita inton malem. Sinaw? Kadwa kanu ni Amor J. Nubia na nga agawid. Maturog ditoy. Nagswerte mo day ta babaeng? Isaw ti idaldalosam dito'y balay? Ket, kababain mo't ano narugit asang putan na. No agarte-arte di isuntag dalos no kayat na. Agbambanog ka lang. Di ka nagdalos. No anya ti masangpitan na nga itsura ti balay aki. Anusan na? Baybay anak ka de, takayat kumulat ti agdalos. Tani, italaeng manin ang makadalosak. Yawid-awid na pa lang amin dito'y balay dayjay. Di lagbaing. Lalaki kuma at yawid na sa nababaeng.
Isungarod mo ti pagragsakan na. Anyat mabalintangay. Mala, tulungan nakit ding agdalaws. Tawan mo't aramida. Among mayait, nasaysaya at no lalaki, ti pakirilasyonam. Saan ani amor? Tadi kay maadan iti anak. Ni amor ti ayayatek, tata. Oo, sigurado ka? Ang mga no di sweldo na lang ti kinayat mo kinkwana. Nagpintas ka. Kinayat mo di anak ko. Kitsaan mo't una agwapo at tumbaw. Jackpot siya ngay ayatim ti anak ko. Iso pasensya ka na. Gimasapol nga agbali na kaprang kaking ka. Jak kaya ti relasyon nyo adwa. Iso asinam ko man di anak ko. Sige, panawan kayo pa'y. Inakag-shower ang tata. Na, padapay gayang basbastos na ti... Kasarsaritak pa'y lang ang pinanawan na kideng. Sa dino tinagapuam, adamot balon mo akawas mo. Kasla na usar pa'y dagitahani. Kwa, napanak nakiturog iti balay ti kasinsin ko, honey. Kasta ka di. Kat, kumusta ti kasinsin mo? Mayat, naragsaklat na kasarsarita. Anti-stress ko day jaya kasinsin ko. Nasaya at nga rod no kasta. Kat, umyan ka ka dito balay. Laglagi po mahani. Nagkari ka kanyak. Sige, ngam agawid ak matlan no bigat na. Awan kadwa ti inak ije balay. Wala ni. Itulod kanton. Saanon? Kabailak mo ti agawid a sisyak. Kaya't ko ama-am mo ni nanang mo. Amwag no, kaya't nakmutla para kin ka, wano saan na? Kaya't nakaday chay. Ken no bilang di nakakayat nga agbalin ang manugang, awan maaramidan na. Ta saan mo't nga iso ti makidan na ken ka. Siyak mo't. No kasta, nakasagana ka amang ilaban kanyak iti inam? No kasapulan nga agtalawak, aramida. Oh, agyamanak. Talaga alav na labnak. Unay-unay Ay, kwarta man nga ron. Ay, wala. Ada talaga itid ko akwartama. Itid kong tunubigatan. Intun agawid kan. Itan, tama nga numalipatam. Tapno maikarga kon iti wallet ko. Hello, amor. Kurang matgayam iti sangaribo dya inted mo kanya. Kasano nga kurang kat binilang kumata na yung bag, honey? 3,000 pesos na jay. 2,000 laang. Kurang iti sangaribo. Anya? Ipauit mo adagos ha, orayak. Isend mo adagos. Sinaan ka no di mo itad ti kurang mo. Agsina talaangan no agreklamo ka, amor. Asino day nga amor mayat? Ha? Ni, ada ka matgayam di talikodak sami. Kunak nagdigdigos ka. Iyag mo day ta cellphone. Hello? Hello? Asino da ito eh? Siyak tinobyo ni mayat. Sika, asino ka? Anya? Nobyo nakbat ni Mayata? Anya. Mayat, anya ti kayat asawan da ito'y. Luklukon nakasta ka di. Kwa, agar-aram lang dayta. Di kan aglibak, mayat. Ibagam tagpaiso kanyak. Taga ano da ito'y nga amor? Ibagam no sa dino ti lugar na. Apay ka di. Basta ibagam sa dino ti lugar na. Ibagam. Apay aya adamdamagam. Wen, tanudi kan ton agpakita kanyak. Sigurado nga adda ka iti puder day tatao. Iso nga ibagam no sa dino ti address na. Ay, Wen, sige, ibagak sami. Tapno ibaken kansan. Nakita ki din dyan hubiyam nga da sa bali alalaki kadwala. Diyak lang bagbaga. Tama nga no nagbidutak lang. Amang ano karuprupan ako nak. Gampod no magayam. Ubing pa dyan lalaki kadwala iti. Anya? Kasano nga ubing katlakay mo't yun nakasarita kiti cellphone? Anya? Ubing mat dyan nakita. Ubing sapay ngam iso. Kaslag taon lang iti nasurok a 20.
Anya, Naglailo day titunggal maysa. ti awanan bain a babae. Relax, insan. Agparbeng ka. Tama nga niya ti maramid mo. Apa yan aramid na tikas di kanyak. In black nak pa yun. Awanan pa kakunta ka kan kwa na insan. Hey, salaki! Tao po! Anya day jay, sir. Sa dino ka ti balay tagnagan iti amor, solno ditoy. Ha? Tika di anak ko. Apay, anyat masapul yu kan kwa na. Adda ka din ni amor, kabsat? Adda, sir. Agdigdigos. Urayan nyo biitan, sir. Sana na nagpakpakita kanyak ni Mayet. Ket amok nga adda ditoy. Iso pangasim, di mo ilimang ni Mayet. Awan ni mayat ditoy. Kan in black na kon. Isong awanan ti pakakunta ka kan kwa na. Kung nakit di ano iti puder mo dayan na. Agsasao ka di iti agpaiso? Wan sir, promise. Urag damag kayo kadagiti karo babe. No dahin nyawid ko a babae ditoy. Awan mat. Oh, huray siyak. In black nakmat lang. Awanan bayin tayo dya babae. Kinwartahan naklagayam. Uray siyak nga rod sir. Jak ni namnama kasto iti maduktalak. Naupayak ang namin pinsan kan kwa na. Nagsakit ti naramid na. Oh, anyan. Uray siyak mata. Nasakitanak iti husto. Kanadanay danon kanyak sir. Ha? Adda nakakita nga adda kadwa ng ubing nga lalaki. Ubingan na. Sa bali pa'y siguro dahi dyan, nobyo na. Siyawan pain. Manangalilaw a babae. Naalakgayam ti address mo kini Mayat. Pinilit ko ngay nala. Tati amok. Dito iti pakasaraka kenkwanan no diyakon makontak. Ngam nagbidto takgayam. Adda siguro itayan ti sabala ang nobyo na sir. Hut a babae dahi dyan. Aywan. Siyak gayam ni Sami. Talaga ka di alakyan ka? Wan sir. Saan na kami namadlaw? Tatidog ti buok mo. Kan babae latan ti pamagim. Sige, tani, agrobatak pa eh. Maladaw ako ni ti trabaho. Adalugan ko. No kaya't mo urayan kan. Ta itulod ka itayan ti trabaho. Ay, isanan sir. Kababain mo ta. Di ka agbabain. Basta urayan kan. Itulod kan. Tapno saan ka amaladaw. Naimbang nga orasyo, kabsat. Iyag kumanda ito asabong. Pakitad yun tokin ni Amor. Ha? Apay day ito asabong, kabsat. Basta ito yun tokin ko na kabsat. Kursunadak nga minta anak kayo. Nga uray tumboy? Saan mo damadlaw tumboy? Babae day jay. Kas laging tutumboy lang. Ha? Mabuti nga kagaram kin ko na. Iso nga ikakpailay ti sabsabong. Timingak ti panagdaton ko kin ko na. Nagdaton ni Sami king ka. Aklo na maun anak kao. Kaya't kulay jay para king ka. San mo tamadlaw alakay? Taubing tirupa na. Dila boses na tilakay. Pagan anok kumamot na jengay. Karibal ko aklunag. Oho, orew awan. Agbagay kayong tupay. Kaslag karuprupa kayo pay. Tilay bagbagayo mo. San mo ta? Nagala sa denggan. Karpropak pa'y kata karibal kon. Oho? Saan man? Agpaiso di pagbagak. Uray damagam kin ni nanang mo. Kaduan mo't nga gasawa kit agkakarupat ha. Kitayam ni nanang mo. Medyo agkaruprupa kami. Ni. Agda dilugan ni Saming. Ay na, umay nakabalin sa rungkaran anak ko. Ay, aglimangak tatang. Ibagayong awanak niya. Ay saan? Di kag lamang sangwam ni Saming. Ha? Ni, Anya dyan na naptuag. ijay samat sila diyo day tatang. Intaman kitang. Apayan bakit? Anyat na pasamak ka. Natumba ni nanang.
Sa bali ti Jar na tatang. Agat atakin sa amutan. Ay sus, itaray tayo hospital ti naman ako. Pangiluganan tayo nga eh. Sige tayo nak mga yabi ti pangiluganan tayo. Ang dandita ni sa amin, makisarita kan. Tayo sa ti pagluganan tayo. Ay, sige tatang. Umustan ti inam, amor. Nagatake, Sir Sammy. Ngam nasayaat ka nun ti kasasad na. Naimbag ata sa nagrabe ti panakatake na. Naimbaglakit din, tanay-tanay adagos ti ospital. Ay, sir sa amin, agyaman kami king ka. Awan na nyaman na. Pagkaragsakak ti makatulong ka na kayo. No makaruwar ti inam, amor. Ayaban rak, tasyak mutlang ti mangyawid kan kwa na. Agyaman kami, sir. Ngam oray sa anon. Nakababae nun. Awan ti rumba nga pagbainan nyo. Si pupuso ak atumulong ka na kayo. At damanin ni Sami anak ko. At dahi niya salas, inkasangweng. Kanayon nga umay dito'y balay data. Tila may itid na. Nakababae nun. Pagbay na mayakit agayat nga rugking ka. Inka kisangweng nain. No siyak, awan madi amakunakin kwa na tanasing pait. Patsyag ang naragsak kanto iti sidong na no iso ti pakiasawaam. Tatang, Lipate mo, unti kinatumboy mo. Agpakababae ka kitin anak ko. No babae ti pakirelasyon sigurado alokwan na kan tumanayin. Iso ano sa amin laing ay, tama ka anak ka pa'y. Narigat ti awan anak na anak ko. Iso nga agpanunot ka na imbag. Ada kadimot lang namnamakan ka, amor. Pasensya ka no nagulitak. Di na kumagurguran. Talagang amin nga gayatakin ka, amor. di kay madanagan tasan kayo akagura, Sir Sammy. Ah? Tangay na bayag mo ito nga agdadaton kayo kanyak. Panawin mo't siguro tapno aklo na kung tayat yo. Ha? Agpweso, amor. Wan, Sammy. Ti amok ngamin idi kat Jack Pulos makarik na iti ayat itikas kada kayo. Ngam nagbiddotak. Natinag mo't tiriknak. Gapo iti kinasaya at yu kada kami. Agyaman na, amor. Promise, di kan ko agrigat iti danak. Pagbalinan ka akas la prinsesa. Ay, sana. Jack kayat tikas ta. Kayat ko tagtrabaho. Makamuka, no kastali kayat mo. No anya ti pagragsakam nga ramitan, suportaran ka. No laki di ta pagsayatam. Kasano, dumano nak nga rodan? Pagsasaritaan tayon ti kasarta, amor. Makaamu ka Sammy. Pepe! Ayan mo! Pepe! Ay, tangiwat yu man. Pumanukaw kay manditan. Anya tipukpukaw yu aya. Kababain ka na iti karuba. Nakarariwawa kayaw. Mapukpukaw tiwalit ko. Ayan nan. Inalamanan. Inala nga. Kinabawan yu man tinagikan yawn. Dala siguro dita pandag tipungan yu Awan mat. 5 tawanan na berbero kag ngamawamat. Inalam sa ingatang mo iti arak. Ay, di yu man amot ibagbagayaw. Kita niyaw dita pandag tipungan yaw. Awang araw! May bayan yun awanay. Awan mutlat karga na. 5 pisos sa mutlat karga na jay. Nay, apay nga ma'am. Inalaman niya. Saan nga road? Lagulit kayo man na kunak. Maturo kayo kit din tarabiin. Isubleyo ti pitakak. Tanusan darom kayo. Agulimag kayon kunak nay. Kahit yung sakit ti. Maturo kayo. Didak pagpungtutan. Uyo anak ko, ingkantuman kita, anda apong kan angkel mo dita balayda.
Idungungtan sa manan ni uncle mo ni Lulam itirapi Nangag mo day chay. Wala nang. Nagpigsa ti boses da. Nagapadan sa manan. Day chay tumot nga uncle mo. Amo na nga agkabaw ni Lulam. Ngam tutupan na pailaang. Awan mo't ngamin aanusan niya Uncle Pepe na nang. Di na maawatan ni Lola. Wan nga raw, siya kumatimapan. Ngam, nasakit pailaang matisikat ko. Marigatan na ka magnanak ko. Ala, siya kung di mapananang. Dito'y kayo lang balay. Apong? Apay, hanyat sang sangitan niyo. Ay, darom ko, day jaya tao, agtatakaw. Asina, Apong? Day karobak ngagnagan ni ti Pipe. Ha? Agtatakaw, day jaya karoba. Anak yun ni Uncle Pepe, Apong. Saan nyo akaaruba? Ay, anak ko. Ay, agtatakaw, day jay. Inala na jay pitakak. Ang mga nadalang dito kamayo. Mapit lang, tabiro ka, Apong. Ay, nabayagan na berbero kak day jay. 5 tawanan. Iso na ito, Apong. Nay, nangalam. Wan, iso day ta. Ay na, naragrag yung mait. Adda dito sirok ti kamayaw. Di kasama tagdigdigusan, Apong. Manjak, malaminak. Ay na, maminanaw, ngay bagak nga gigaws. Ngam di na kayat uyaw. Natangken ti ulo na ita nga Apong mau. Kaya't nala siguro ti maay ayaw, Uncle. Nalakamot la alamlamyungan ni Apong kay. Ay, awan lat oras kaw amang lamlamyong dita. Alaan nyo man langan, balayaw ni Apong mau. Ha? Jak masangaw ti mga sikaso kenkwana. Kana yun nakmut lang apaan. Saan nga agpakaturog? Katnay, kababain ka nagiti kaaruba. Nakar-ariwawa. Nanang, alaan tayo kanon diti balay ni Apong. Masadot kanon ni Uncle ang mga sikaso kenkwana. Anya, Ken kaslasaan nga agdigdigos ni Apong. Di mo't ngamin ay-aywan ni Uncle. apay ngay apapanawan na ni Nanang Ijay. Kat balay ni Nanang Dayjay. Iso nga rood ang nagnaid Ijay ni Uncle mo. Tapno adda mga sikaso kenkwana. Kasta mo't timbagan ni Uncle nanang. Kasarita yun to Pasensya kan iti daytoy ang maibagak kabagis Pepe, Di ka kumamasasaip. Ngam awan balay mo. Iso anak ipagnaid ka kini Nanang dito'y balay na. Naragsakan mo't ni Nanang tada ka akad kadwana. Ngam itatag kabawan, papanawo mo. Balay na daytoy, ngam apay apapanawom ngay. Saan ka papanawin manang sita? Pag naudek pa ila balayo tanay, jak masikasaw. Kan di nakmut la dengdenggan. Di napatpatyan ti may bagbagaken kuana. Lamlam yung takas tati kayat ni Nanang kabagis. Masapul nga atidug ti pasensyam ang mga sikasukan kwa na. Eket awan mo't nga rod pasensya kaon. Naibusan manang. Ay, ala nga rod Kasimot ni Nanang no awan mga sikasukan kwa na. Iso sige, pag naudin mi nga rodan ijay balay, Pepe. Yawid men ni Nanang. Dong dong when can true. Unay. Apong, maturog kayong rabiin. Sanak ang makaturo. Kaya't kultiagan son. Indayunan kanto. Rabi, ako mananta kayo. Itisi. Maturog kayo nuwan. Namay. Mandak nga rod. Andak kayat yung aramidag. Agkantawan no agsangit nga agriaw-riaw. Ha? Sige nga ron. Agkanta kayo lata, Apong. Ala, agkanta kayo, i-video kayo man. Di kayo matlag pakaturog, iso nga, i-video kayo man langan. Tol-tolo dan kanto.
na lumamay pagamuanan ingkan tumay libay. Apay, asino na bisita yu tayo agsapa, sakka? Ay na, dagitay man barkada ti kapsat ko a vlogger manong. Vlogger? Wen, napanda nagdidigos ijay karayan. Kat nag-video-video da ijay. Ay, wait. Kasla agblablag samot tan di kabsat mau. Una, pangururayan na kano'y ti trabaho na. Taadon dagiti inaplayan na trabaho. Ngam awan pa'y mat imawag kan ko na. Nagadungarudan na kiti vlogger di ti lugar tayaw. Kat oray samot si kamanong. At damot nakitak apos mo. In-post mo mat jay kaadam ijay talon mong agmulmula iti parya. Pinadas ko lang hanggang makapadismayamot ti ag-upload iti video. Tal-talumot di views na. Anya? Kat asino ngay nga tajay do akadwa ka nagbuya? Yaka mo ano asino di maysa. Basta siyak ti maysa. May katlua ka ng buya. Anya? Kunada ngamin kahit nga da kwarta dita social media. Kaya't ko kumapadasan ng awan ba't agbuya. Agpasuro ka ijay ka anakam aani uyo manong. Agblablag matlaan mo. Padak ba't labas ti views na rayay. Iso nga agtalo naklatan. Talaga siguro nagtalon ti nakaisaltikan ti gasat ka. Anyat kukuam uyo. Agid editak man. Editak tayo kansyon niya apong ta yapload ko man nanang. Anya, ayun. Ado ti mabuybuyak amang ipopos kadagiti apong dangag kabawan. Nagadumot ti agbuybuya. Wala ta makaparayaw da ngamin o duma. Isa padasak man kidi nga upload ti video ni apong. Dong wen kanto unay intayunan kanto iti sinamay. Nane. Naglukon da di nga uyaw. Apa nga impos na ni nanang. Nagano pa ti views na. Nagloko na di ka nakakaon. Tilararaminan na content na. Awagak man. Oh. Hello, Uncle. Nakawag kayo, Mike. Ayan, Mau. Adaki ti balay, Uncle. Pakpakanak niya po. Sige, ta dumagasak man ni tabalayaw. May mayat no personal ti panagsarita ta. Bye! Sana nasaya at yar aramidem, uyaw. Pagbalinam kat na content ta apong maun. Awan amo ta apong mau. Ngam kasta yar aramidem. Awan mo takas na, Uncle. Pagkakatawaan dan ta inamay. Gapit ti kasta nga aramidem. Nagkatawa naman, gaputa marayaw da, Uncle. Adun to, pati marayaw, gaputa nalaing latang agkantan niya apong nga ure bakutan. Basta man yak. Jak kanunungan ti kastangar aramidem. Isardeng mau, tar aramidem. Uncle, no kasapula na yawid ko ni nanang ijabalay, aramidem. Ayan ti inam, kasaritak man. Apay nga itultulok na ti kastangar aramidem. Imbis sa pribado ti panagbiag ni nanang, ipapublic mo, Mike. Apay nga intulok yung ayawid na ni apong ngay nanang. Agpilit mo't nga road. Baybay amno kasta ti kayat na. Basta di na baybayan ni apong mo. Di na ngamin kayat ti panangipost ko kani apong. Wen, inung tanak pay Apay ka no nga impalubos ko nga ipost mo ni apong mo. Katawan mo't dakas iti dayta. Adun to pa'y timarayaw ko ngam nagungatlat ta. Anyan? Malabaybay amon, taamangan no dayta ti pamkwatan ti saan tayo apagkikinnaawatan. Iso apat gantalatan ti kayat na, taamumatan ti ugali di ulitag mo, naglaka nga agung ungat. Nanang, denggenak, nagluto ak iti lugaw ka na, muan? Ita, impasangaw ti kamera ka na ta.
Subuan ka, Wain. Apay day ta kamera? Ang video subuan ka, Wain. Wain, kunam. Awan. Iyon konti kamera na nang. Mao din na subo na ito nanang, Wain. Ag nga ka. Aday ta. Nalpas ka na nanang. Ato tinanawm na eh. Uminom ka, Wain. Agkape Uminom ka pa ititanong Alan, uminom ka, Wain. kape nga rod ti kayat ko. Manjak day ta. Ay, sos. Apay ngay at tinipay mo titasa. Awanan naibulingan tinanawm. Kape ti kayat ko. Mala. Agpakada tapay nga rod dito video. Bye-bye, kunam. Bye-bye. Ala kakabsat, aging galangin di tati, video mi tangal daw. Ketagyaman kami tin kay panagbuya. Ay, maglabos ka na bakit Apay ngay nga gugat ka manan. Nagsingpot ka laitay. Ala, punasam na tayong buling madanam. Tarasam! Ay, wana. Pepe. Nanang, kitaan nyo to'y inyaplod niya, Uncle. Video mo't ni nanang dayta. Wain, kung di ungat iti siya tinagaplog, gayam imapal. Ay nagloko mo't dayta nga angkel mon. Kunana di na kayat nga ipubliko ti kabibiyag niya apong mo. Nang runa ita nga agkabawan, ngam inyaplod na mutan. May salat ti kayat asawan ti panagunget na kadatayo, nanang. Imapal. Ti kayat na, isaw ti mangyaplod ka ni apong. Nimot apong tereng ti content ni Mang Pepe akabagis yun na nasita. Wad nga rod kundi ungat ide. Ay na, diyak kumarabang nga istorya hindi kapsat ko. Nga mapunuanak mo't no daduma. Agungat ngamin idi impos ti anak ko ni apong na. Ngamita, isumatan ti mangyap upload iti video ti iname. Ay, kasta ay nana. Apay ngay amasapol nga agungot. Di duwada ko man amang ni-upload. Mabalin mo't. Diyak amuman iti day ti akapsat ko. Saan mo't ket di a big deal day takada kami. Masaukla ang balasang ko. Ay na, isunsalat ko kuenan. Di mang ibid-video kiniinang yung. Amin nga aramidan ni inang yung. Ibidyo na, sana i-upload. Kat baybay no kasta ti kayat ng aramidan. Basta di na kumabaybayan dyan nami. Isungay na lami idi, tamabaybayan namat. Saan mat siguro ita, nana? Taiso akanayon nan ti ayan ti atensyon na. Sapay la balasang ko. Tata Pepe, lima ba sakit yan timulay iti aparya? Naksat matan. Di yun sa masipsibuganan. Jak masangaw ti mapanagsibog-sibog dita ineng. Bisyak. Ay, sayang DJ Sapay adun nagiti babasita bunga na. May mayat ti trabaho kitan. Aginanaakaw nga gamulo iti daga. May mayat ti pagsapula kitan ta dakdakkel ti kita. Andan sa bala trabaho yaw, tata? Wain, sinirekon ti lubong ti social media. Padasek man mo't vlog. Apay, nagsweldo kayo na ya. Saan pa'y mo't kitay nga magsweldo akto Maur-urnungan tayo sweldo aktaw. Ala, nagsayang madagiti mula yo, tata. No kaya yo, asikaswag, gudwa tayo ito'y timaapit. Oray ko kam amin na, jakpagan ano na jayan. Sigurado kayo Awan bin na baw yan, tata. Uwan ko naklangarunan. Si Bugam no magagat ka. Awan pa kibiyanga ki jayan.
Mga nakon, mabisin nakon. Madamdaman, jak pa'y nakalutaw. Agkansyon ka pa ay. Ay manjak, manganti kayat ko. Ni, makaraman ka kanyak no di kagtong paliti kayat ka. Ala, agkanta ka, ta agvideo ka. Mga anak nga rodan Uy, basta agkanta ka pa ay. Sige, tanay, iun kong tibidyaw. May isa, dua, talo, go! Dong dong wen kantro unay indayonan kantro. Tata Pepe, imma dun ti followers yo gapukin ni Apong Tireng. Gapo mutla kanyak Gapo ti bannog ka nga agid edit ka nagbid-video iti upload ka. Win angam dakkel katulungan nyo ni Apong Tireng anang paado ti views kan followers yo. Bareng agbyag pa iti napaot tapno adda akanayon ti i-content ka inaing. Pepe, umay nakpakananan Mabisi na ka. Diyak pa'y nangnangan, makatawanan. Sige, dahil nakpakanunan ni nanang ka inaing. Agawid ka mo tayo. Agawid ako ni Jebalay ti anak ko. Kani uyong apo ko. Kailew ko idan. Ay saan? Di ka mapanijay nanang. Mapanak, tamabisinak. Di nakmat pakpakanan. Day talagan kansyon ti araramidok dito yan. Makabanog mati paparamid mo. Di nakmangarod pakanan. Nakapilpili ka mo titimakan. Di mo kay at tikilaban kat jak nga rod masangot yung lutaw. Kilaban ang nakatangtangkan. Awang nga rod ni pangkapangal-ngal ko. Ang damot gugot mo pagngal-ngal mo. Nakaarti ka mo tabak-baketan. Basta gawid akon. Di ka pumanaw ko nang. Nanay, ibatan na. Di ka makarwar dito sa Lidyaw. Agyan kayo lang dito. Ibatik to yung cellphone dito sa ngwanam na nga. Agkanta ka wain ta, ag-live ta. Ag-live nga? Live Makita na kay ti ado ataw. Buyan na ka. Agkanta ka wain ta, inakitaan jay lut-lut-lut apulutan minumadamdama. Sige. Ay, siyak ngay. Pulutan ko ngay mat. Natangken na jay. Di mo mangal-ngal. Ala, rugyamon tagkanta. Ta iyon konti live to FB. Sige, kansyaon. Dadarap-dapak Dagnanayon Nagitilailum kanya. Dita, panawan kayo dito yan. Rekta Kando. Nay, ayan nga ta, dagiti mang buy-buya kanyak. Kuna na nga duda, amawamay. Awam makita ka tao dito, silpon na. Hello? Ada kayaw? Diya ko nagkansunwan ta, mabanbanog akon. Tapno amuyaw. Kanayon nakapilitan nga agkansyon ni Pepe. No jak agtong paliti kaya na tanak. Layatan na ka. Di nakpay pakpakanan. Kani popopok nak dito'y silid ko. Kuna nang agkabawak ngam samot. Amok matibag-bagak. Adalang nagitay malipatak no dadroma. Agin sising pa day no ada kamera. Ngam no awan. Naguyong kaniyak. Promise. Anang, nalpas ka na nagkanta. Ay, aday tan. Ay, pagamuanan. Engkanto malibay. Ay, aday ta. Kalkal Pasko Pepe. Di kan samot nagkanta nanang.
insardeng mon samay. Malang raw, nagbabay ka. Bye-bye. Nagkanta ka wano saan? Apay jak nang nagtikanta mi di kusina, kat nagpigsamad ti kansyon mo no ka. Nabanog nga ron, Mart. Ay, di ka mangmangan. Dahil ti dusam. Apay ayawid yun ni nanang, kat mayat mo tibiyag na ditaw, manang sita. Asikasok mo tanaimbag. Nabuya mi ti live ni Nanang Pepe. Nagado timbagbaga na ijay kontrakan ka. Ha? Kaanaw? Apay na jay. Jak binuyang agpaiso na dyan, wanyat nimbagbaga na iday. Nabarte ka kami ni din. Wan takanayon mo ti panaginom yu dito'y balay ni Nanang. Di mo pa'y pakanunan ti inata. No dagiti kayo ma'am, mailutwam iti pulutan da. Ngam ni Nanang saan? Ha? Amoy amat nga kabaw ni nanang. Agkabaw, ngam saan nga iti amin agundaway kat di na amo ti bagbagana. Limpyo ni Nanang. At dalatay tiyempo ang makabawan na ti pangikan na kadagiti gamit na. Ha? Iso nga agpin na sensyatan, Pepe. Ngam alaon min ni Nanang ijay balay. Nanang, nyangkel, intaray da iji ospital. Ha? Apay ka no? Naatake ka no, iji pagin-inuman da. Anya, kat kumusta nga ingataan? Diyak mo nanang. Mapanak iji ospital itamat lang. Umayak to mo tanak ko. Mari gata na ko nga kote kan ang sao. Wan nga rood kabagis. Una yun ti kasta nagbambanagam. Ala, tangay awan ka duam ijay balay ni Nanang. Ijay tubalayon ti pagnaudam. Tada kami ti mga sikasukan ka. Kababain. Mabain ka na kayo. Nagalas ti aramid ko iti kalabas. Mabainak. Pagbainam ko makatawa mo ti sabali nga agtitinulong nusan at tayo. Pagkawanan dak kuma mababainak ka kayo manang. Ala, sanan aday tati panunutam. Agpaimbag kakit de. Nagsweldo kan, amor honey. Wen, honey. Apay, kasapulam ti kwarta. Uy nga rod. Hay, agbayad akmanin iti bill mi ijay balay. Due date mi manan. Manuti kasapulam, honey. Uray 2,000 laang. Takababain mat no dakkel ti dawata. Sige, anay ko na 3,000, honey. Sigurado ka? Ang mga no awanin mabati ang kwarta. Adda, basta dalakit di allowance ko, okay day ta kanya kun. Ay na, I love you talaga, amor. Nagsingput ka. Isuan na in love ako unay kan ka. Tanakasingsingput ka unay kanya. Naparabor ka. Saan ako na makasapul itikas kan kakasingput. Aramidak amin nakabailak amang ipaiti ka sa pulam. Tadyak kayat nga agproblema ka, honey. Ay, ayatan ka ngamin unay. Sapay la kumata dinak to isukat iti ura sino. Saan to Apollo, Sani? Kasi iti kanayon ko nga ibagakan ka. Jakton makasapul itikas kan kakasingpat. I love you talaga. Amor, naibusin ti bagas. Mangtid ka iti gatang. Tagpaili akno ka. Awan kwartak tatang. Anya, apay, di ka pa nagsweldo aya. Adda nang usarak iti sweldo. Pampar. Inted mo man iti nobya mo na isot amaw. Manipo na dan nobyam, kimirmet kan. Di kan makatultulong dito balay. Siguro, it-ited mo amin na sweldo mi dyan nobya man niya. Tatang, awanan pakibiyangan nyo dita, tabiyag ko daytoy. Yeah. Napigsa kay pa'y mga trabaho. Makapasada kayo pa'y mga
ngam simmadot kayo lang amin, idag trabaho akon. Takasano, mangnamnama kayo mga amin latan iti matmat gadak. Agtrabaho kayo mga amin natatang. Ha? Awan pa'y maitad ko ita, tadan ng usarak iti sweldok. Awanin, talaga nagbalinan nga imot di anak ta. Manipod at danubya na. Baybay amon no awan maitid na. Di mo persaan, tama nga no agsakit tinakam na. At damit ngamin puntun ano dadto mahalakay. Napigsa ka pa'y mga ngamin, makatrabaho ka pa'y. Apay ngamin nga insardeng mo tagpasada, kat mayat matikitam ijay. Makabannog mo't nga ruday. Kahit kukumamot sa ginanan. Kat saan mo't adiritso ti biyahe, every other day mo't. Tadda kasin nublat mo iti jeep nga paspasadam. Makabannog ta. Lakaya ko nyo. Dakon kabaylan tagtrabaho. Napigsa kan to, pa'y nga agsursur iti pakiinom am kan pakisugalam. Ha? Iso siguro ang maawanan iti ganas jay anak tamang tad iti kwarta. Takasta ti makitkita na ken ka. Day tagin inom iti ara ken makisugsugal tar aramidem. Kitgagangay iti lakay Agbiro iti pagliwliwan na. Saan agagangay ti kasta iti lakay? Talagakit di nga aramid mo. Saan ba't nga amin alakay kat kasta? Ado tinasisingput alalakay. Ken nagagagat dalata nga uray lumakaydan. Makaringring ka. Sumanao ka manay. Di si kantag pasada no kaya mo. Apa di mo sungsung-batan ti awag ko itay, mayet. Ay, pasensya kan sami, my love. Busy ak ngamin itay. Taada sa nga ili mi ijay balay. Anya, hunak lagi din nun niya tinabasamak. Pinagdandanag nak, my love. Pasensya kan, my love. Kat, kumusta? Nakapensyon kan, my love? Wen, iso arumwarta ita. Papananta, my love. Saan ta ko mga agbayag? Tada pa importante ang papanak no madamdama. Ipa-check up ko ngamin ni nanang ko. Takanayon ang maulaw. Kanawan appetite na amangan. Ha, kastaya. Sige, intalamangan ni Terwar. Kalbasan na, agpaserta basit. Sa tanto agawidan. Okay nga, Rod, my love. Ngam ilasin ta ko man tiitid mo nga allowance ko. Taamangan no magastos na. Di ka matanagan. Saan ang makisayan tayo jay? Nga mala, ito'y kumanlangan. Oh, ito isa. 3,000 pesos, my love. Agyamanak, my love. Talaga na idumdum at ikinasingput mo anobyo. Duma at talaga no lakay tinobyo. Tanadong mo at talaga. Agyamanak ha. Awanan yaman na. Basta paragan ka, mayet, my love. Pasensya kayo nanang ngamawampay maitid ko kwartayo ita. Tani, adda nang usarak iti kwarta. Okay laeng anak ko. At dapay matay basit nga iduldulin ko akwartak. Dayjayon ti paggatang iti masapsapul tayo dito'y balay. At damat kit di ginatang ko akasapulan ni Jay kusina ngam sana kompleto nanang. Apay anak ko. Adda ka di ururnungam. Adda binayadak nanang. Aywan, kumusta gaya mo jay nobyam? Da kayo ka di pay laeng. Wan nanang. Kaya't ko kuman ayawid dito'y balay, tap nagdan na kamin, ngam di namat mapanawan tinana. Kanayon kano ngamin ngagsakit. Anya, ay, apay anak ko. Talaga ka di ababa iti kayat mo ang makarelasyon. Di mo maibawing iti lalaki. Napintas ka, nga uray lakyan ka. Isu nga adulat ta dagiti ang gustukan ka. Diyak pa'y pinadas nanang, ngam panagkunak, adayo ang mapasamak dayta. Babae laeng ti pakarik na kiti ayat. Diyak pulos inarapa ti makirelasyon iti lalaki. Kat padasam nga mina anak ko. Manjak nanang. Diyak pulos inarapa dayta. Talagagid di nga imot dahi dyan anak mo. Sinugsugan siguro dyan nobya na.
Siguro, hut-hut-hutan dyan Nubya na. Adda ka nung arod nang usaran na iti kwarta, lakay. Dahil dyan nga ron Nubya na tinangusaran na iti kwarta na. Itid na dyan GF na tiswildo na. Agpaisomot ang manipod na kirelasyon. Kitsan amang mangtid iti kwarta kadatan. Agdiretso amin iti Nubya na. Saan namot a responsibilidad ti mangtag iti kwarta kadata? Weng, ngimkas pagyaman kumabot ah. Apay, no saan aga po kadata? Na itao nga raw, dito'y lubaw. Ala, saan atilay sidsidir mo? Agtrabaho ka kit di tapno adda kwartam. Tasyak, addalat tamot kwartak nga uray saggabas sitlaeng. Taaglako-lako ak iti ang angkatek anateng ken prutas. Awan utang na na imbaga nakam. Imbes a paginanain na taadadakil na. Saan? Tabaybayan na tamot nga grigrigat. Agsao ka manen. Di mo pagsawan di anak ta iti kasta. Oh. Ta saan namot nga obligasyon ti mangted iti kwarta kadata kunak manen. Di ka kadi makaaw-awat. Pasensya kan ano, dawat ak adawat iti kwarta kan ka, amor. Sapay kumata saan ka maupupay kanya. Santo Apulos, mayit. Sikati priority ka suportaran. Ta sikati mang parparag sa kanyak. Sikati inspirasyon ko ng bibiyag. Agyaman ak, amor. Talaga nagpayduma ka nga agayat. Kasano, agawid tayo di balay. Ah? O sige, ngam sa anak nga agbayag ijay ha. Agawid ak matlaad agos. Wan, uray dual daw mula di balay. May saal daw, mabalin. Awan ngamin kadwa ni nanang ko. Sige, itulod kan to di balay yun o kayat mo. Ah? Ay, saanin? Adda trabaho saan? Di ka aglangan, ta sayang. Amangan no maikat ka. Apay akastaw na apa nagdalos mo rito'y balay bakay. Una, ta itaaklamanen ang makadalos iti husto. Ken adda sumangput a bisita inton malem. Sinaw? Kadwa kanu ni Amor J. Nubya na nga agawid. Maturog ditoy. Nagswerte mo day ta babaeng? Isaw ti idaldalosam dito'y balay? Ket, kababain mo't ano narugit asang putan na. No agarte-arte di isunti agdalos no kayat na. Agbambanog ka lang. Di ka nagdalos. No anya ti masangpitan na nga itsura ti balay aki. Anusan na? Baybay anak ka de, takayat kumula ti agdalos. Tani, italaeng manin ang makadalosak. Yawid-awid na pa lang amin dito'y balay dayjay. Di lagbaeng. Lalaki kumaati yawid na sa nababaeng. Isungarud mo ti pagragsakan na. Anyat mabalintangay. Mala, tulungan nakit ding agdalos. Tawan mo't ar-aramido. Among mayait, nasaysaya at no lalaki, ti pakirelasyonam. Saan ani Amor? Tadi kay maadan iti anak. Ni amor ti ayayatek, tata. Oo, sigurado ka. Ang mga no di sweldo na lang ti kinayat mo kinkwana. Nagpintas ka. Kinayat mo di anak ko. Kitsaan mo't unay agwapo at tumbaw. Jackpot dyan, ay ayatim ti anak ko. Iso pasensya ka na. Gimasapol nga agbali na kaprangkaking ka. Jak kaya ti relasyon nyo adwa. Iso asinam ko man di anak ko. Sige, panawan kayo pa'y. Inakag-shower ang tata. Na, padapay gayang basbastos na ti... Kasarsaritak pa'y lang ang pinanawan na kideng. Sa dino tinagapuam, adamot balon mo akawas mo. Kasla na usar pa'y dagitahani. Kwa, napanak nakiturog iti balay ti kasinsin ko, honey. Kasta ka di. Kat, kumusta ti kasinsin mo? Mayat, naragsaklat na kasarsarita. Anti-stress ko day jaya kasinsin ko. Nasaya at nga rod no kasta. Kat, umyan ka dito balay. Laglagi po mahani. Nagkari ka kanyak. Sige, ngam agawid ak matlano bigat na. Awan kadwa ti inak ijay balay. Wala ni. Itulod kanton. Saanan? Kabailak mo ti agawid na sisyak.
Kaya't ko amaam mo ni nanang mo. Amuak no, kaya't nakmutla para ken gawan no saan na. Kayat nakaday, chay. Ken no bilang di nakakayat nga agbalin ang manukang, awan maaramidan na. Ta saan mat nga iso ti makidan naken ka. Siyak mat. No kasta, nakasagana ka amang ilaban kanyak iti inam. Wan no kasapulan nga agtalawak, aramida. Agyamanak. Talaga alab na labnak. Unay-unay Ay, kwarta man nga ron. Uwan. Adda talaga itid ko akwartama. Itid kong tunubigatan. Intun agawid kan. Itan, tama nga numalipatam. Tapno maikarga kon iti wallet ko. Hello, amor. Kurang matgayam iti sangaribo dya intad mo kanya. Kasano nga kurang kat binilang kumata na yung bag, honey? 3,000 pesos na jay. 2,000 laang. Kurang iti sangaribo. Anya? Ipawit mo adagos orayak. Isend mo adagos. Sinaan ka no di mo itad ti kurang mo. Agsina talaangan no agreklamo ka, amor. Asino day nga amor mayat? Ni, ada ka matgayam di talikodak sami. Kunak nagdigdigos ka. Iyag mo day ta cellphone. Hello? Hello? Asino da ito eh? Siyak tinobyo ni mayat. Sika, asino ka? Anya? Nobyo nakbat ni Mayata? Anya. Mayat, anya ti kayat asawan da ito'y. Luklukon nakasta ka di. Agar-aram lang dayta. Di kan aglibak, mayat. Ibagam tagpaiso kanyak. Taga ano da ito'y nga amor? Ibagam no sa dino ti lugar na. Apay ka di. Basta ibagam sa dino ti lugar na. Ibagam. Apay aya adamdamagam. Wen, tanudi kan ton agpakita kanyak. Sigurado nga adda ka iti puder day tatao. Iso nga ibagam no sa dino ti address na. Wen, sige, ibagak sami. Tapno ibaken kainsan. Nakita ki din dyan hubiyam nga da sa bali alalaki kadwala. Diyak lang bagbaga. Tama nga no nagbiddutak lang. Amang ano karuprupan ako nak. Ngampod no magayam. Ubing pa dyan lalaki kadwala iti. Anya? Kasano nga ubing katlakay mo't yung nakasarita kiti cellphone? Anya? Ubing madya nakita. Ubing sapay ng iso. Kaslag taon lang tinasurok a 20. Anya? Naglailo day titunggal maysa. Ti awanan bain a babae. Relax, insan. Agparbeng ka. Tama nga niya ti maramid mo. Apa yan aramid na tikas di kanyak. In black nak pa yun. Awanan pa kakunta ka kwa na insan. Hey, salaki! Tao po! Anya day jay, sir. Sa dino ka ti balay tagnagan iti amor, solno ditoy. Tika di anak ko. Apay, anyat masapul yukan ko na. Adda ka din ni amor, kabsat? Adda, sir. Agdigdigos. Urayan nyo biitan, sir. Sana na nagpakpakita kanyak ni Mayet. Ket amok nga adda ditoy. Iso pangasim, di mo ilimang ni Mayet. Awan ni Mayat ditoy. Kan in black na kon. Isong awanan ti pakakunta ka kwa na. Kung nakit di ano iti puder mo dayan na. Agsasao ka ka di iti agpaiso? Wan sir, promise. Urag damag kayo kadagiti karo babi. No day nyawid ko a babae ditoy. Awan mo't. Huray siyak. In black nakmat lang. Awanan bayin day dya babae. Kinwartahan naklagayam. Uray siyak nga rod sir. Jak ni namnama kas ti maduktalak. Naupayak ang namin pinsan kan kwa na. Nagsakit ti naramid na. Anyan. Uray siyak mata. Nasakitanak iti husto. Kanadanay danon kanyak sir. Adda nakakita nga adda kadwa ng ubing nga lalaki. Ubingan na.
Sa bali pa'y siguro day dyan, nobyo na. Siyawan pain, manangalilaw a babae. Naalak gayam ti address mo kinimayat. Pinilit ko ngay nala. Tati amok, dito iti pakasaraka kenkwanan no jakon makontak. Ngam nagbidto tak gayam. Adda siguro itayan ti sa bali ang nobyo na, sir. Hut, a babae day jay. Aywan, siyak gayam ni Sami. Talaga ka di alakyan ka? Uwan, sir. Saan na kami namadlaw? Tatigdog ti buok mo. Kan babae latan ti pamagim. Sige, tani, agrobatak pa eh. Mala daw ako ni titrabaho. Adalugan ko. No kaya't mo urayan kan. Ta itulod ka itayan ti trabaho. Ay, isanan, sir. Kababain mo ta. Di ka agbabain. Basta urayan kan. Itulod kan. Tapno saan ka amala daw. Naimbag nga orasyo, kabsat. Iyag kumanda ito asabong. Pakitad yun tokin ni Amor. Ha, apay da ito asabong, kabsat. Basta ito yun tokin ko na kabsat. Kursunadak nga minti anak yo. Nga uray tumboy? Saan mo tamadlaw tumboy? Babae day jay. Kas laging tutumboy lang. Ha? Mabuti nga kagaram kin ko na. Iso nga ikakpailay ti sabsabong. Timingak ti panagdaton ko kin ko na. Nagdaton ni Sami king ka. Aklo na maun anak kao. Kaya't kulay jay para king ka. San mo'y tabadlaw alakay? Taubing tirupa na. Dila boses na tilakay. Pagan anok kumamot na dyan ngay. Karibal ko aklunag. Oho, orew awan. Agbagay kayong tupay. Kaslag karuprupa kayo pay. Tilay bagbagayo mo. San mo ta? Nagala sa denggan. Karpropak pa'y kata karibal kon. Oho? Saan man? Agpaiso di pagbagak. Uray damagam kin ni nanang mo. Kaadwan mo't nga gasawa kitag kakarupat ha. Kitayam ni nanang mo. Medyo agkaruprupa kami. Ni. Adda dilugan ni Sami. Ay na, umay na ka malin sa rungkaran anak ko. Ay, aglimangak tatang. Ibagayong awanak niya. Ay saan? Di kag limang sangmum ni Sami. Ni, Anya dyan na naptuog. ijay samat sila diyo day jay tatang. Intaman kitang. Apayan bakit? Anyat na pasamakin ka. Natumba ni nanang. Sa bali ti Jar na tatang. Agat atakin sa mutan. Ay sus, itaray tayo hospital di naman ako. Pangiluganan tayo nga eh. Sige tayo nak mga yabit ti pangiluganan tayo. Ang dandita ni Sami. Makisarita kan. Tayo sa tipagluganan tayo. Ay, sige tatang. Umustang ti inam, Amor. Nagatake, Sir Sami. Ngam nasayaat ka nun ti kasasad na. Naimbag ata sa naggrabe ti panakatake na. Naimbaglakit din. Tanay-tanay adagos dito ospital. Ay, Sir Sami, agyaman kami king ka. Awan na nyaman na. Pagkaragsakak ti makatulong ka na kayo. No makaruar ti inam, Amor. Ayaban rak, tasyak mo't lang ti mangyawid kan kwa na. Agyaman kami, sir. Ngam oray sa anon. Nakababae nun. Awan ti rumba nga pagbainan nyo. Si pupuso ak atumulong ka na kayo. At damanin ni Sami anak ko. At dahi salas, inkasangweng. Kanayon nga umay dito'y balay data. Tila may itid na. Nakababae nun. Pagbay na mayakit agayat nga rugking ka. Inkakisangweng nain. No siyak, awan madi amakunakin kwa na tanasing pait. Patsyag anaragsak kanto iti sidong na no iso ti pakiasawaam. Tatang. Lipate mo unti kinatumboy mo. Agpakababae ka kitin anak ko. No babae ti pakirelasyonan, sigurado alokwan na kan tumanayin. Iso ano sa amilaing ay, tama ka anak ka pa'y. Narigat ti awan anak na anak ko. Iso nga agpanunot ka na imbag. At nakadimot lang namnamakan ka, Amor. Pasensya ka no nagulitak. Di na kumagurguran. Talagang amin nga gayatakin ka, Amor.
Di kayo madanagan, tasan kayo akagura, Sir Sammy. Ah, Tangay na bayag mo ito nga, agdadaton kayo kanyak. Panawin mo't siguro, tapno aklo na kung dayat yo. ha? Agpweso, amor. Wan, Sammy. Ti amok ngamin idi kat Jack Pulos makarik na iti ayat itikas kada kayo. Ngam nagbiddutak. Natin nagmutan tiriknak. Gapo iti kinasaya at yu kada kami. Agyaman na, amor. Promise, di kan to agrigat iti danak. Pagbalinan ka akas la prinsesa. Ay, sana. Jack kayat tikas ta. Kayat ko tagtrabaho. Makamuka, no kastali kayat mo. No anya ti pagragsakam nga ramitan, suportaran ka. No laki di ta pagsayatam. Kasano, dumano nak nga rodan? Pagsasaritaan tayon ti kasarta, amor? Makaamu ka Sammy.